Irido ang duwang persona kan makabangga ang piglulunada na tricycle sa sarong nakaparadang bus sa Purok 5 Barangay Malasugi, Labo, Camarines Norte, alas 9:30 nin banggikan bagong taon. Pigbisto ang driver kan tricycle na si Lance Bonivi, 20 anyos, asin ang lunad kaining pasahero na si Christian Ebeya, 21 anyos, parehong residente kan Barangay Santo Cristo, Ginakutan, Vinsons. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Jim Jeremias, an officer in charge kan Labo Municipal Police Station, gikan ang tricycle sa banwaan nin Labo, pasiring sa Barangay Ginakutan, Vinsons. Huli sa rikas kan pagpadalagan kan nasambit na bihikulo, nagduro-diretso ini sa sarong nakaparadang bus na nauli sa saindang pagkakadiskwido. Bumangga po ito sa likuran na parte ng bus. So, lumutot po yung nag-sustain po sila ng injury, consider na lumutot po sila doon sa may windshield ng kanilang tricycle po. Napagaraman man na mayong lisensya ang driver kan tricycle asin mayong magkakanigong dokumento. Sa ngunyan, nagpaparahay pa sa ospital ang duwang imbweltong persona. Labo po ay isa po sa may pinakamarami pong incident ng vehicular incident. Considering na po ang malawak pong area natin, kaya ina-advise po natin yung mga motorista na maging maingat, maging responsable sa pagmamaneho. Kasi man nakapabayaan, pagkukulang po natin sa pagmamaneho. So ito po ang magiging kakalalapasan niyan, makakadisgrasya po tayo, either makapagsugat po tayo ng ibang tao o tayo po ang ma-disgrasya nito. Mientras tanto, nasa kustudiya na kan Labo MPS ang imbweltong bihikulo asin posibleng mahampang sa kasong pagbalgar sa Anti-Drug and Drunk Act ang driver kan tricycle. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.